Ini masih sakit enggak? Dikit ya, enggak kayak tadi tuh. Coba ya, Tata cek dari sini. Ini ya sakit. Jadi kamu pernah jatuh terduduk. Nek jatuh terduduk tangannya nyagak enggak? Dua-duanya nyagak toh? Nah, pas jatuhnya agak ini, tangannya kan nyagak gini toh, jatuh terduduk. Ini mesti kan ketarik, ya toh? Ketarik toh? Nah, ini kan karena ini sakitnya sama. Sakit toh? Sama toh? Ini yang bikin batuk enggak sembuh-sembuh. Karena tangannya nyagak lah kan, pangkal tangan kan segini. Sampai punggung. Pokoknya tangannya boneka itu, ya duduk boneka sih. Ya boneka kan mengini tok. Nah, ini dada tembusnya ke entong-entong tadi. Terus perutnya dari sini ya kenceng. Ini kan kita jatuh kan gini, mabruk gitu loh. Nah, ini kentrok, ini loh. Sakit tuh? Kentrok itu terus ototnya nggak balik. Harusnya nek kentrok mabruk gitu kan langsung balik lagi ke sini. Lagi mabruk di sini terus, nggak balik sini lagi. Makanya ini kan tak pecah ototnya. Nih sakit tuh? Sakit tuh? Sakit. Nah ini ditahan dulu sampai sakit mahnya parah. Kenapa? Masuk rumah sakit? Sakit aja. Tahan sih, nggak apa-apa. Dah hilang. Dah hilang nih loh, udah hilang. Nah, sedikit lagi. Dah kendor. Dah nih loh, udah nggak sakit. Nih belum sampai sebulan 2 kali dia sakit mah. Kan mungkin pas sakit mahnya dia tuh pas apa ya, kecapean apa pikirannya kenceng atau ketarik. Tapi nek enggak kan enggak kemana. Oh batuk gitu, tadi ketarik lambung. Nah udah nih udah gak sakit tuh? Sakit enggak? Udah enggak? Udah enak toh? Nah nih, karena ya itu tadi ototnya tuh pas jatuh kan blek. Nah, terus dia masih di sini. Harusnya kan jatuh bluk gitu kan harusnya balik lagi ke sini rata. Ini masih arisan di sini. Enggak mau pulang. Blek langsung ngunci di sini. Nah, otot ini akan sakit narik ketika dia tuh kecapean. Namanya bocah umur kelas 4 SD itu kan pasti dia kecapean main. Tapak suci sampai sore. Nah, pokoknya tapak suci. Nah, otot ini narik kenceng sampai narik gini. Nah, itu akhirnya perutnya sakit. Ini kan sudah tidak sakit. Jadi nanti ikut tapak suci dan tidak apa-apa ya. Ini kan sudah tidak sakit lah. Itu.